Options dialoog sisaldab sätteid, mida me oleme näidanud ka osaliselt siis riba peal olevatest töövahenditest, kuid tehkem selle korra lahti, options, see on jagatud siis erinevateks paanideks. General paani peal me leiame üldised sätted, kuidas me saame mõjutada siis kasutajaliidest, saame siis muuta siin värvitoone, taustavärvi, saame omakorda seadistada, mis on vaike formaat TVF-failidele, kas selleks on TVFX või TVF, kas näidatakse siis meile teatud liigi hoiatusi, mis puudutab failide avamisel või siis ka failide digitaalseid altkirju. Saame mõjutada siin, kuidas suurendust läbi viiakse enne kõike siis hiirepõhiselt. Kui edasi liikuda, siis sheet paani peal me leiame omakorda sätte, et mis moodi näidatakse lehti, neid 2D vaateid, mis moodi näidatakse näiteks hyperlinke, veebilinke, siin siis sinise värvitooniga, ühes esimestes videotes nad olid tõepoolest sinist värvi. Modelpaani peal on siis seaded, mis mõjutavad mudeli vaadet, seda 3D vaadet, et millist driverit kasutatakse selleks, sõltub siis graafikakaardist, Direct 3D, OpenGL või tarkvaralist. Saame samamoodi siin värvitoone mõjutada, mis värvi on valitud objekt, antud juhul siis kollast värvi, ja saame ka mõjutada siin varju ja selle varju ulatust mudelist, siis mitu protsenti on ta eemale tõmmatud, et tekiks siis selline parem efekt valgustusest. Ja saame mõjutada siis ka valgustuse paiknemist, kas see tuleb ülevalt, alt, eest vaates, külg vaates. GPS paanil on siis GPS-iga seotud seadistused. Steering wheel on siis see töövahendite grupp, mis liigub hiirega kaasa ja mida sa ei aktiveerida siis siin ülevalt nupukesega, et mis moodi seda kuvatakse ja näidatakse, millised töövahendid on saadaval. View cube on siis omakorda see kubikruubik, mis on siin paremal pool 3D mudeli vaadates, mille esitust me saame siit sisse lülitada või välja lülitada, kus ta paikneb, antud juhul siis top right, just siin ja paremas nurgas. Ja PDF conversion on siis, millised sätted kasutatakse PDF-ide konverteerimisel, näiteks mis on see vaikimisresolutsioon ja kas PDF-failid konverteeritakse automaatselt mustvalgeks, siis tuleks siia panna linnukene. Ja all vasakus nurgas on siis nupp Restore Defaults, ehk siis kui me oleme mingid seadistud teinud, ühel hetkel tahame näiteks naasta vaike seadete juurde, siis kõige mugavam selleks on kasutada just seda Restore Defaults. Hetkel me mingid muudatusi ei ole teinud, nii et canceliga lähen siit välja.